Família husi masakre Mohapetine hato'o keixa hasoru Sérgio Quintas, tanba alegadamente falsifika istória iha luta-na'in sira-nian iha munisípiu Lautém. Quintas ne'e família husi masakre Mohapetine, Fuiloro, Mehara, Loré no Soru, hato'o keixa ba Ministériu Públiku hasoru Sérgio Quintas, relasiona ho livru liurai Veríssimo nian, kona-ba Saya Mati untuk Kemerdekaan. Tuir família husi masakre Mohapetine, Sérgio Quintas falsifika istória, no tenta halakon istória luta-na'in sira-nian iha munisípiu Lautém durante iha prosesu luta ba libertasaun nasionál. Ami mai iha ne'e aprezenta keixa formál ne'e, i ita hotu-hotu moris iha rai demokrátiku, lei ne'ebé mak vigora, vale ba ita hotu. Nune'e, nu'udar vítima, ami depois de fulan balun nia laran, estuda, analiza i deteta hotu kona-ba falsifikasaun, kona-ba manipulasaun sira livru ne'e nia laran. Iha livru ne'e nia laran, ami deteta krime lubuk ida. Krime ida mak falsifikasaun dokumentus, katak foti luta-na'in sira-nia naran, katak ema sira-ne'e rende ho kilat ka rádiu militár ba ninia aman, autór nian, ninia aman. Tuir fali mai krime plájiu ka jiplakan, ne'ebé mak autór bá foti obra husi Fundasaun Ira Lalaru, ne'ebé husi komunidade intelektuál suku Mohapetine nia oan sira, nia obra kona-ba kronolojia akontesimentu masakre ba ema na'in-lima iha fulan Dezembru loron 8, 1983, ida ne'ebé autór Sérgio Paulo Dias Quintas nia aman rasik, Veríssimo Dias Quintas, Kepala Desa Fuiloro, mós nu'udar autór. Hatán ba denúnsia ne'e, Sérgio Quintas ne'ebé hanesan eskritór ba livru ne'e hateten, nia sei koopera ho autoridade judisiáriu hodi bá hatán iha Ministériu Públiku no sei la halai sees husi prosesu ne'e. Ne'e Luciano nia direitu hodi hato'o keixa ba Ministériu Públiku hodi kontra ha'u. Nu'udar sidadaun sei komporta di'ak hodi kolabora ho justisa. Iha kualkér momentu, wainhira Ministériu Públiku bolu ha'u, ha'u sei bá hatán. I ha'u sei la halai husi Timor ba iha Europa. Hanesan Luciano uluk halo iha tempu okupasaun, nia halai tiha husi Timor ba iha Europa. Depois situasaun hakmatek, Timor ukun an, nia fila mai mak nia tebe rai loos, dehan katak nia luta liu fali ami sira. Liuliu ha'u-nia aman ida ne'ebé maka oferese sede CNRT, mate iha tempu difisil, nia mate, depois ha'u mós sai hanesan jurkam, nia dehan katak nia halo luta liu fali ida-ne'e. Mas ne'e nia direitu. Se sai hanesan sidadaun di'ak ida, buat sala, mai ita tuur hamutuk atu ko'alia. Maibé oke, loos ona, sira hakarak hato'o keixa kriminál kontra ha'u. Ha'u hanesan nu'udar sidadaun, ha'u sei komporta di'ak, i sei la halai husi Timor ba Europa. Mas ba ha'u, ha'u sei la hakfodak ba ida be Luciano ne'e. Ha'u sei la hakfodak. Antes ne'e, livru ho títulu Liurai Veríssimo halo ona lansamentu no sirkula ona iha merkadu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.